Bonswar, i en plezir pour mwan prezant sa bilten nouvel pour sa Lendi le 20 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, in annan en lot lensidan loto vole ki'n arive isi sa wikenn. En loto ki ti ganny vole Sanmdi swar in ganny retrouve yer konman en karkas. Zofisye resours imen sorti dan seksyon gouvernman ti ganny rekonnet pandan en seremoni pour selebre Lazournen Enternasyonal Resours Imen. Departman Lanvironnman i dir ki sa mezir pour pa ranmas dizev zwazo ankor pandan sa prosen 2 an i pou ede dan konservasyon sa zwazo ki prodwi sa bann dizef, pour asire ki nou kontinyen zwir sa delikates alavenir. Touzour dan bilten, Minister Ledikasyon pe anvi entrodwir size lagrikiltir lo timetable apartir Zanvye lannen prosenn. Bann apikilter, dimoun ki fer elevaz mous dimyel, i ganny sans montre piblik zot prodwi dan lafwar ki Departman Lagrikiltir. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En garson 24 an sorti Sweet Escort Anse Royale in perdi son lavi dan en aksidan yer swar. Sa aksidan ti ariv dan plato Anse Royale. Dapre rapor lapolis, sa garson ki ti lwe moter ti'n sorti direksyon ver Sweet Escort pour al Anse Royale, letan ki i ti fer kolizyon avek en transpor ki ti'n park akote semen. An rezilta sa kolizyon, sa viktim in sibi dimal grav lo plizyer parti son lekor e i ti ganny sertifye mor pli tar an arivan lopital Sesel. Lapolis ti ganny alerte lo sa aksidan ver 9h35 diswar e en lanket in konmanse an atandan rapor rezilta letopsi. Sa i senkyenm ka aksidan fatal ki lapolis i rikorde pour sa lannen. SBC in rankontre en zonm byen dekonserte ozordi apremidi. Sa i Jimmy Rangasamy, en zabitan Bobel, Bel Ombre, ki son loto ti ganny vole kot en laboutik Beau Vallon Sanmdi swar. Msye Rangasamy ti finalman revwar son loto tar yer bomaten, me dan en leta tre deplorab oubyen konman en karkas. Sa i sa ki reste avek loto Msye Jimmy Rangasamy, en zabitan Bobel, ler i ti trouv son loto dan en landrwa apele Kosovo, Roche Caiman, tar yer bomaten. Sa loto i en Hyundai i10 1200 cc ki Msye Rangasamy in vwayaz ladan pandan sa dernyen 14 an. Msye Rangasamy ti'n debak en pti moman pour al dan en laboutik Endyen ki akote Takeaway Island Bites, ki lo kote drwat ler ou kit stasyon petrol pour desann bor lanmer. Sa magazen i osi anfas avek Courtyard Beau Vallon. Sanmdi swar, mon sorti anvil dan bann 9h10, konman mon monte la, mon aret la, sa laboutik. Prezan, ler mon vini, mon war en boug pe asiz lo moter, pe fim en sigaret. Mon aret devan laport laboutik, ler konmsi mon antre dan laboutik, mon ti vin rod labyer avek bann marking, mon al lakaz, pe antre boner, wa. Zis en lide, mon dir, me ti en kwa boug pa pe fouy dan mon loto. Ler mon sorti deor, sa boug in fini antre dan loto. Prezan, si mon kapab kriye, mon dir, be ki ou fer dan mon loto, mon raponn li. Prezan, zis i met, i pas li vitman. Prezan, i tap mwan, i kros mwan lo mon lebra, i tap mon lanmen, boug la i ale. Prezan, mon sorti la, mon taye, mon ariv Courtyard, mon ariv dan gard, Courtyard laba. Annan en gard, en madanm tousel, mon dir li ki'n arive. I dir mwan, be napa transpor, pa konnen ki pou kapab fer. I telefonn, apre dan 5 a 10 minit, i telefonn, pa konnen si santral. I dir zot sa lensidan konmsi ki'n arive. E prezan mon asize la, apepre dan Courtyard, apepre apre 20 minit, i vin trwa gard, trwa konstab. Sa madanm in eksplik zot, i dir zot ki'n arive. Zot dir zot napa transpor, zot pa pou kapab. Mon dir, be sa boug in fer tou Beau Vallon la li. Wa, mon dir, si petet zot tay deryer li, ki pa kapab tyonbo li, be mon la ziska ler, apre mon bezwen ale. E mon pe mazinen kekfwa si lapolis i vin pli vit, ti'n kapab atrap sa boug, akoz sa boug in fer tou Beau Vallon, in pas par Glacis, in fer tou sa bann semen li, ou konpran? Sete gard Mont Fleuri ki ti anmenn li laba, apre ki ti'n raport son loto manke kot Courtyard Beau Vallon Sanmdi swar. Zot telefonn mwan, zot dir mwan koumsa pour dir zot in war mon loto, i annan bon nouvel ek move nouvel. Prezan, be mon dir, be dir mwan, i dir mwan koumsa pour dir, be loto i pa dan en bon leta. I dir mwan, oke, be desann, si ou kapab al kot Courtyard Mont Fleuri. Kosovo, dan en landrwa, be, en landrwa izole, mon kapab dir, ta zerb, dan field in bare, court basketball. Ler mon get mon transpor, konmsi fini, konmsi mon lebra i tonbe konmsi. Akoz sa ti mon sel lanmen travay, sa transpor i annan 14 an mon travay as a tourist guide, ou war. E la aprezan mon napa nanryen. Mon vreman down to earth, konmsi mon kapab dir, ou konnen. Konmsi mon vreman dan problenm, ou war. Mon vin fer sa interview avek zot pour petet, mon pa konnen, Seselwa pa ganny enforme bann kalite vol koumsa ki pe arive, be i danzere, ou war. An plis, in perdi tou son keksoz personnel ki ti dan son loto. I vreman malere ki pe arive dan Sesel ozordi, mon pa ti mazinen si konmsi dan Sesel i annan bann kalite latak koumsa, konmsi, ou war, i vreman sok mwan, e ziska ozordi, konmsi mon pa konnen, mon pa santi mwan anform ditou, ou konnen, i vreman demoraliz mwan kantite, kantite, ou war. Konnen ki reste lo loto? Zis sa masin loto avek spare wheel ki'n reste. Menm bann petty things ki mon ti annan, mon ti annan, like, first aid kit, parasol, bann sunglass, bann pti keksoz konmsi. Tousala in ale. Napa nanryen, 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 mon pe dir ou. Sa dimoun in pran tou sa ki ti kapab, mon telefonn, mon wallet. Erezman mon ti napa larzan ladan. Pran tou, tou, tou. De semenn avan, mon al aste pyes pour mon ti annan problenm avek sa fan, avek sa moter, mon depans 10 000 roupi. De semenn avan sa mon pe dir ou, en. Akoz mwan toultan mon ti kapab, mon ti maintain mon loto, akoz mon loto, mon travay touris. War, mon fer sir ki mon loto i annan 14 an, me selman mon loto ti very, konmsi ti dan bon leta. Kote lasirans, just too bad, mon transpor ti annan 14 an. Mon latranspor i lo third party. Bon, depi ler la, ti arive, mon pa'n dormi, mon pa santi mwan byen ditou. Lapolis in konfirmen ki'n annan sa lensidan, me zot pa kapab donn plis detay akoz zot ankor pe rod sa sispe. Zofisye resours imen sorti dan tou lorganizasyon gouvernman ti ganny rekonnet ozordi pandan en seremoni pour Lazournen Enternasyonal Resours Imen ki le 20 Me. In osi annan lanons en plan pour fer travay bann zofisye servis piblik dan gouvernman vin pli nimerik. Tou zofisye resours imen ki travay dan bann seksyon gouvernman ti zwenn pour selebre Lazournen Enternasyonal Resours Imen. Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, in dir ki sa lannen gouvernman i oule enplimant en plan pour fer travay bann zofisye servis piblik dan gouvernman vin pli nimerik. Nou pou entrodwir en sistenm ki nou apel Human Resource Management System. Sa i pou en sistenm ki pou konpletman digitalize HR processes. I vedir tou keksoz pou elektronik, nou pou do away avek letan, i pou bezwen en tranzisyon, byensir. Nou pou do away avek bann processes ki ganny fer lo papye. So, depi recruitment, selection, promotion, succession, tousala pou fer atraver sa sistenm digitalization. Par egzanp, en travayer, par egzanp, pou kapab apply son leave, si i anvi, asize dan lakour, al lo sistenm, apply son leave, leave i ava al kot son line manager, line manager i aprouve, e li i ava ganny larepons elektronik. So, sa i sa future ki nou pe bouz ladan, dan gouvernman. Pandan sa seremoni, de zofisye ki'n travay dan resours imen pour 20 lannen sakenn ti ganny rekonnet. Andra Hattie-Fred in dir ki i krwar ki sa plan nimerik pou fer travay bann zofisye resours imen vin pli efikas. HR i enportan li akoz HR li menm li, i zis vin parey ou en paran kot lakaz, konmsi. Ou bezwen take care avek tou bann issues, tou bann keksoz, defi, bann keksoz ki gou, konmsi ki fer travayer kontan. Ler i annan defi osi, ou bezwen konmsi take care ek bann keksoz e ankouraz ou staff konmsi. Avek teknolozi, si nou fer tou keksoz lo teknolozi, konmsi i ava pli fasil. Keksoz petet i ava kapab al pli byen, pli vit. Mon vwar li pou enteresan, i pou en keksoz ki pou very fruitful pour nou travay avek, ki dan plas, dan sa bann files tou lazournen ou pe vire, ou pe rod lenformasyon, ler i la in place, konmsi i deza dan sistenm, i pou bokou pli bon, i fer keksoz bokou pli vit osi. Zofisye HR i zwe en rol enportan dan en lorganizasyon. I zot ki zer bann travayer e asire ki travayer pe fer zot louvraz dan en fason efikas e prodiktiv. Direkter Resours Imen dan Lafors Defans, Lyetnan Kolonel Alan Pierre, in dir ki bann zofisye resours imen i annan en responsabilite ver lasante mantal bann travayer. And mental issues in the workplace is a HR issue. It is a human resource organizational issue which has to be dealt with by the HR managers of today. Okay? We need to deal with it, and if it goes beyond our ability, then we push it forward. But it starts with the ability of the HR team to identify and point out who has the issue and how serious it is. Study shows that en senkyenm dimoun dan sak lorganizasyon i annan en mental issue. This is very serious. Nou pe vwar ki letan ou pe entrodwir bann reform, bann change, i annan bann stress, parey nou dir, ki anmennen pour bann travayer. Akoz letan ou abitye fer keksoz en fason, apre ou pe demann travayer pour fer li en lot fason, i kapab anmenn serten anxiety, en pe stress. Alor nou, nou'n vwar li neseser ki nou bezwen konmans koz lo mental health dan travay. En dimoun ki mentally pa healthy, i pa pou kapab productive. So, i annan bann linisyativ ki nou pe pran. Ozordi nou'n konmans koz lo la. Apre nou pe mazin enplimant serten, pran bann polisi ki nou pou devlope. I annan bann linisyativ ki nou pou anmennen. E sa i fer ki nou le soutyen tou bann travayer dan gouvernman ki santi ki zot annan serten mental issues, zot pou kapab koz lo la. HR i premye ki nou pe koz avek, se akoz zot ki sipoze pe manage human resource an premye e empower zot pour zot apre kapab ed bann lezot travayer dan lorganizasyon. Pandan seremoni, zot ti osi donn sertifika avek bann zofisye servis piblik ki'n swiv bann kour lo zesyon resours imen kot Lenstiti Guy Morel. Etidyan lekol primer Glacis in bezwen retourn dan lakour apre ki en bon pe zot in bezwen al klinik apre ki zot in respir loder en sibstans. Sa lensidan pa relye avek sa ki ti pe arive term pase kot bann lekol, me i annan pour fer avek en dimoun ki ti pe flit tretman kont karya dan vwazinaz. Bann etidyan lekol primer Glacis ti bomaten bezwen al pran refiz dan legliz Sen Zan Batis, apre ki zanfan ti'n konmans respir loder en sibstans. E la, depite direktris sa lekol, Lina Pillay, i dir ki direktris lekol in fer letour pour esey rod sours sa loder. Madanm Pillay i dir ki zanfan e menm ansenyan ti pe ganny lestoman lour, sere, parmi lezot sentonm. Me konman enn nou manm management in sorti deor, in retourn lo son pa. Konman i antre, dir mwan son lestoman i fini lour, son latet i sere. Me head teacher li in kontinyen fer letour, ki nou'n find out pour dir the whole block, from level P5, P6, P3, P4, P1, P2, i annan sa loder. E en pti moman osi, akoz 10 er in sonnen, so nou bezwen pran desizyon vitman pour nou pran zanfan, me evakye zot la kot legliz. Zanfan pa ti ankor ni pran zot goute, tou keksoz in reste dan laklas. Nou'n swiv prosedir Minister Ledikasyon, nou'n evakye zanfan premye. E letan nou dir loder, ki kalite loder konmsi? Fransman dir ou, mon pa'n santi akoz rezilta, akoz mon kondisyon lasante, mon pa'n sorti deor. Me rapor ki mon'n gannyen avek manm management, i en pti loder petrol, ki annan en loder brile osi. Me selman ki nou'n remarke sa loder pa ale, i vini, i vini, i vin pli for ankor. Selman serten sentonm ki nou'n remarke avek zanfan, annan lestoman lour, lizye brile, difikilte pour respire, i annan menm ki ti pe ganny rash lo lekor. Lo kote Minister Ledikasyon, Direkter Lasante ek Sekirite, Regina Prosper, i dir ki de ki zot in ganny sa rapor, Minister in pran sa ka serye e fer kontak avek tou bann lazans neseser. Lapolis avek fire brigade in ariv avan, e tou bann ki malad nou'n dir al kot klinik deswit. O konmansman, ti annan en group 30 zanfan ki ti'n bouze avek de trwa teachers. Bann travay ki'n ganny fer de ki zot in ariv lo site, apard anmenn zanfan klinik? Deswit, konman nou konnen pour dir i plis ki en laklas, la zot ganny evakye pour al kot legliz across, ki part of zot assembly point, e nou fer konnen bann paran, ler nou'n ganny permisyon avek lo kote ledikasyon avek lasante, ki zot kapab vin pran bann zanfan, akoz nou war lakantite i an plis. Lapolis in fer son investigation avek fire brigade, zot in vwar pour dir i annan en neighbor ki ti pe fer serten spraying pour termite dan son plafon. E sa, of course, lapolis avek fire brigade i a fer zot bann rapor further. Desizyon ki nou pe regarde la, se ki leta nou bann teachers avek nou bann zanfan. E sa desizyon i an diskisyon la right now avek tou partner, e zot ava ganny anonse pli tar si pou ouver demen oubyen non. Preliminary report se rule out sa zafer gas, me further investigation i ava dir si i annan lezot keksoz ankor. Depite direktris lekol i dir ki zot in swiv tou bann prosedir Minister Ledikasyon, kot zot in fer kontak avek paran pou vin sers zanfan. E Minister Ledikasyon pe enform bann paran ki lekol Glacis pou retourn normal demen, savedir Mardi. Departman Lanvironnman i dir ki sa desizyon pou pa ranmas dizef zwazo ankor pandan sa de prosen lannen i pou ede ogmant popilasyon sa zwazo ki prodwi sa bann dizef, pou asire ki nou kontinyen zwir sa delikates alavenir. Bann responsab konservasyon kot Departman Lanvironnman i dir ki letan ki sa ban i an fors, sa a permet zot ansanm avek zot bann partner fer en pli gran evalyasyon lo popilasyon golet, bann kondisyon e lekosistenm sa bann zil kot zot vini pou ponn. Ashley Dias ek Rodney Catt i dir ki pandan resansman ki zot ti fer lannen pase lo Cosmoledo, Bird Island, Arid, Ilo Resif, Farquhar, Deneuf, Etoile ek African Bank, kot golet i ponn, i montre ki popilasyon golet pe kontinyen diminyen. Total pe montre pour dir 2021 ti annan apepre 1.2 million pairs. 2022 ti'n konmans desann, ti'n ariv apepre 1 million pairs. E la, 2023, ler nou pe get recent census, pe montre ki i annan apepre 900,000 pairs, ki i montre pour dir gradyelman popilasyon pe desann. I pa zis egg harvesting ki annan en lenpak lo popilasyon golet, me i annan lezot fakter. Par egzanp, i annan bann predators, par egzanp, lera, sat, e osi bann lezot zwazo parey marten. Me i annan bokou zil osi ki vezetasyon osi i zwe en gran rol dan rediksyon golet. So, i annan bann vegetation management or rehabilitation ki bezwen ganny arive lo sa bann zil. Poaching i enn bann fakter osi. Me en fakter osi ki nou pe war i pe ogmante, i lo kote overfishing, e sa i atraver lapes ton, e bokou resers ki'n ganny fer pe montre pour dir lapes ton i annan en lasosyasyon avek sooty tern, akoz sooty tern li son waterproofing ability of son lezel pa parey lezot zwazo, so i pa pe kapab dive pour li kapab feed. Alors, i depan lo tuna pour anmenn bann lezot pti pwason lo sirfas pour li kapab manze. So, plis i annan plis lapes, plis i annan sa lenpak lo son popilasyon, akoz i pou afekte son breeding success an zeneral. So, i annan bann resers ki pe ganny fer pour get en pti pe plis lo sa laspe overfishing, me nou bezwen get li an gro, pa zis sa bout anmas dizef, me get tou sa bann lezot fakter ansanm. So, sa bann letan ki nou pou gannyen pour nou kapab kontinyen fer tou sa bann evalyasyon pour nou gete, be kwa ki pe koz sa bann decline spesifikman, akoz sa decline i pa pe zis arive dan nou lanmer, me an zeneral. Petet dimoun i dir, a, lanvironnman pa anvi dimoun i manz dizef zwazo, sa i pa ditou nou lentansyon. Me plito nou pe get li lo en laspe prekosyon, ki plito nou tenir ankor 2 an, ki nou ganny sans i recover, ki si nou kontinyen eksplwat li apre i al net, nou pa war li ditou ankor. Akoz in arive de trwa landrwa dan lemonn kot popilasyon in wipe out avek diferan fakter. E mon pa krwar nou ti a kontan sa i arive avek nou bann popilasyon zwazo, akoz dan Losean Endyen, si mon pa tronpe, Sesel i annan apepre 50% popilasyon ki viv dan nou rezyon. En pti pe alarman lafason ki popilasyon pe desann. Alor i neseser pour ankor en pti gin letan, extend sa ban ziska ler nou kapab les li refer ankor en pti gin. Apartir Zanvye lannen prosenn, bann etidyan lekol segonder i ekspekte konmans fer lagrikiltir konman en size lo li tousel. Eksper dan ledikasyon lagrikiltir, Vesta Modenda, in vwar pour li menm lafason ki Sesel pe pratik lagrikiltir ek bann diferan teknolozi ki pe ganny servi pour ed Minister Ledikasyon devlop en progranm letid ek liv pour ansenny lagrikiltir. Pour konmanse, lagrikiltir pou ganny ansennyen konman en size lo li tousel dan segonder, me pa dan tou lannen. I ekspekte ganny entrodwir apartir sa Zanvye ki vini. Nou ava al segonder o nivo sa ki nou dir lower secondary, savedir S1 to S3. Apre nou pou regard li dan S4 avek S5. Eksper dan ledikasyon lagrikiltir, Vista Mudenda, ti dan pei semenn pase pour vwar ki mannyer Sesel i pratik lagrikiltir e konnen ki bann diferan teknolozi ki pe ganny servi. Avek lenformasyon ki in anmase, i pou ed bann ansenyan devlop en progranm letid lagrikiltir pour ansenny sa size. Sir Patrick i dir i deza annan en lavans an sa ki konsern enkli teknolozi dan lansennyman. Letan zot pou konmans servi zot nouvo shed, zanfan pou nepli bezwen savre larozwar oubyen trenn rakor. Nou pou servi sistenm ki apel drip irrigation, gout a gout an Kreol nou apel li. Apre nou pou servi bann pti micro sprinkler, en lot sistenm ankor kote bann pti sprinkler i vid delo. E sa bann lavantaz, sa bann teknolozi aroze la, i servi mwens delo. Nou servi mwens delo, mwens labour, akoz si nou pou vini, nou pou ouver valv, e i pou aroz otomatik. Sa sistenm irigasyon pou fer ki lekol pou kapab okip plant toudilon lannen olye zis pandan term. Pli tar, size lagrikiltir pou osi ganny entrodwir dan lekol primer. En lekol ki deza pe fer en lavans dan sa laliny i Primer Baie Ste Anne. I pe ganny sipor tou dimoun pour okip bann zannimo ek plant. Nou sekirite i ede bokou avek aroz fler aswar, nou very thankful. Nou tuck shop operator i ede avek maintenance, cutting, bann cutting ki ganny fer kot lekol. E tou laklas osi tou i involve par zot adopte en area lo school ground ki ede mentenir nou school ground e nou bann proze ki nou annan. Msye Mudenda ti enpresyonnen avek sa ki in vwar kot sa lekol. We have seen that it's possible and it can start from at a tender age, and it's possible that this can take place in all the schools in the country. A learner gets more from doing than from just being given in the brain. Me i demann lekipman san kontan bann ki servi teknolozi pour kapab fer plis pour devlop lentere zanfan. Lekol pe ganny ankouraze pour rod led avek bann lorganizasyon pour ganny finansman pour zot bann proze. Nou napa ase gardening tools pour avek zot, or watering cans, or bann hose ki pou ede mentenir nou. Sa bann grants pou siport nou bokou pour nou kapab annan plis resours pour nou servi avek zanfan e bann teachers dan laklas osi tou dan zot leson science, kot zot pe fer bann investigation avek nou lanvironnman, kot zot annan bann microscope and all that, e nou kapab agrandi nou bann proze kot i kapab cater pour tou dimoun, plis zanfan osi tou. Msye Mudenda in osi vizit bann laferm Mahé ek Praslin. Lakantite travayer Seselwa lo laferm ti en levidans pour li ki metod ki zanfan i ganny ansennyen lagrikiltir ek zouti ki ganny servi i devret amelyore pour fer zot aprann kontan sa metye. You find in a farm of 10 workers, maybe only one is an indigenous one. The reason I've been told is they are not interested in working on the farm, and that brings expenses to the farmers. Now, with this idea of starting agriculture down in the, probably even going down to the primary, but initially now is the secondary, we are going to pump that enthusiasm, that willingness to go and do the work themselves. Now, when you look at the topography of the farms, some of the places you find they are easily waterlogged, the water goes down, and growing crops there becomes a problem. So there are some mechanisms which we have to put in the books of trying to raise the ground, trying to dig using either manual or mechanical, but we are trying to go into digital. All those things are possible to raise the ground up so that the water can easily be running out. Departman Lagrikiltir pe osi siport sa linisyativ. In ganny propoze pour fer vini bann lekipman lagrikiltir ki servi teknolozi pour bann fermye ek etidyan, e pour annan en nouvo konpetisyon dan kad Lazournen Mondyal pour Manze, le 16 Oktob, kot bann etidyan i kapab montre manze ki zot in prodwi avek zot prop lanmen. Pour mark Lazournen Mousty Miel, ozordi le 20 Me, serten apikilter, dimoun ki fer elevaz mousty miel, ti kot Camion Hall pour sansibiliz piblik lo lenportans mousty miel. Sezon dimiel i normalman de fwa par an, sa i mwan Me ek Zen, e apre Novanm ek Desanm. E Lazournen Mousty Miel i en lokazyon ki ganny rekonnet atraver lemonn pour met lanfaz lo rol mousty miel dan polinasyon ek prodiksyon manze. Sa lafwar Camene Hall ti osi en loportinite pour dimoun konn plis lo lezot keksoz ki mous dimyel i prodwi, tel ki lasir. Latraksyon sa aktivite, mous dimyel li menm, ti la dan son kes, kot sa lafwar ki Departman Lagrikiltir in organize pour mark Lazournen Mous Dimyel ki selebre le 20 Me. I annan anviron 85 apikilter isi Sesel, sa i dimoun ki fer elevaz mous dimyel. Anviron sis ti'n reponn lapel Departman Lagrikiltir e partisip dan sa lafwar, ki ti en lokazyon pour zot edik dimoun lo lenportans mous dimyel. Annefe, resers i montre ki si mous dimyel i disparet dan lemonn, zonm pa pou kapab sirviv, akoz mous dimyel i annan en gran rol pour zwe dan polinasyon e prodiksyon manze. Norman Dogley i enn parmi sa bann apikilter e i annan preski 30 an leksperyans. Dan kad son biznes, i osi kapab donn formasyon dimoun ki anvi vin apikilter. Defi ki nou annan, i bann pes ki Sesel, ki dimoun bezwen fer bann fogging, bann spraying, ki mous i move away from lakour, i al pli dan bwa, plis ou ganny dimyel pour ganny mous. Polinasyon osi pli pti git, konmela, se en gro issue. Fodre nou ankouraz zenn, lekol lagrikiltir fer plis pour ankouraz zenn ankor pour pran sa konman en karyer. E plis lagrikiltir osi ankouraz fermye pour fer li, fer follow up ek fermye, train fermye, on a longer way. Zot pe fer la, mon met plis kouraz la, e pou arive. Gilbert Gendron i en lot apikilter ki'n konmans aprann sa metye avek son paran. I dir ki sanzman letan pa'n ede avek prodiksyon dimyel. Parey nou tou nou konnen, in annan letan bokou lapli sa dernyen tan, me even Desanm, so dernyen sezon dimyel in konmans prodwi Novanm, Desanm, nou sipoze harvest by Mars, me in tre difisil. So, mwan, mon annan en kantite hive, almost 30 hive, e parey ou vwar, mon napa bokou dimyel, tou lefet ki ler albizya in fleri, sirtou akoz sezon albizya, in gro lapli in tonbe, tou sa bann fler in grennen, so mous pa'n ganny letan anmas dimyel, i annan en pe ki zot in met dan kes, selman zot pa'n ganny letan pour zot fini produce wax pour kap li, so ou pa kapab harvest osi akoz sa dimyel i pa ankor matir. So, mon mazinen, lamazorite beekeeper sa lannen in ganny sa menm sa problenm. Gilbert pa zis ganny dimyel avek mous dimyel. Dan mous dimyel, nou napa zis dimyel, i annan bann diferan lezot prodwi, parey ou kapab annan propolis, ou kapab annan beeswax. So, mon anmenn en pti pe beeswax, akoz annan en kantite dimoun isi ki kontan servi beeswax, sa letan pour zot fer zot prop lakrenm seve, zot lip balm. I annan bann dimoun parey ki fer sapantye osi kontan servi pour kapab poli zot meb avek. Apre, mon fer en pe labouzi as well with pure beeswax, parey nou konnen, i annan serten labouzi parey ki annan parafin, bann keksoz koumsa ladan. So, the pure beeswax is the best labouzi pour servi. Kot sa lafwar ti osi annan reprezantan Biro Standar, SBS. Pour lemoman, SBS i annan sa kapasite pour teste dimyel lokal. I dan son plan pour osi teste dimyel enporte, akoz i annan serten sa bann dimyel ki pa vreman dimyel. Pour lemoman ki nou pe fer, nou pe travay avek Beekeepers Association, Minister Lagrikiltir, pour nou devlop kapasite pour nou fer sa bann tes. Prezan, as part of sa, si en dimoun pou dir, mon'n teste kot SBS, rezilta pa bon, nou pou dan problenm. Prezan ki nou, nou pe fer at the same time, nou pe build nou kapasite, nou pe fer bann, i parey bann, i apel bann intercomparison exercise ek lezot laboratwar, pour fer sir ki nou rezilta ki nou pe gannyen, i bann bon rezilta. Konmsi pour lemoman, fransman dir ou, nou focus i dimyel lokal. Etabli son bann medicinal properties, en pti pe ki pou donn lenformasyon lo son matirite sa dimyel, freshness sa dimyel, si i annan okenn manipilasyon oubyen adulteration, parey dimoun i dir, kontan met delo disik. Konmela nou annan kapasite pour nou kapab teste sa. Apre, apard sa, i annan bokou lezot, parey bann enzymes, nivo lasid ladan, ki kapab donn nou lenformasyon lo si i ase en bon kondisyon pour anpes mycobacterial growth. Apre, en pti pe lo moisture, ou konnen parey Sesel i very humid. Prezan nou pe gete si zot in byen les sa dimyel byen kaste, si zot in byen tir moisture ladan avan ler, akoz moisture i fer dimyel form. Tenm Lazournen Mous Dimyel sa lannen i Be Engaged with the Youth, ki pe demann plis zenn pour valoriz lenportans mous dimyel. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman Flavien Joubert in resevwar en Alumni Award sorti kot York University, Kanada. En liniversite kot in fer son letid an 2001 ziska 2003. Seremoni prezantasyon in fer atraver lyen video pour bann ki pa'n kapab asiste. Sa liniversite i rode kwa ki bann ansyen etidyan pe fer apre ki zot in kit liniversite e kote zot in arive dan lavi avan donn sa award. Mon tre satisfe ki plis ki 21 an apre ki mon'n kit sa liniversite, mon'n kit sa liniversite an 2003, zot in fer kontak avek mwan e zot dir mwan zot pe get en pe partou dan lemonn bann dimoun ki'n deza pas sa liniversite e zot pe konsider bann ki'n achieve serten keksoz dan zot lavi. E mon tre satisfe ki zot in rekonnet mwan, en Seselwa, e enn bann etidyan ki sorti dan bann pli pti pei ki'n pas liniversite, pour ganny rekonnet pour en award pour bann alumni ki'n pas dan liniversite. E petet ki pou anmennen pour Sesel, se rekognisyon ki nou bann etidyan Seselwa, nou bann profesyonnel Seselwa, kot nou ale, nou fer lenpak. Kwa ki en dimoun i kapab fer profesyonnelman apre ki'n pas dan bann liniversite. Ou realize ki mon'n al liniversite 2001, mon'n fini 2003. I ti en liniversite ki dan Nor Lanmerik, e laplipar bann etidyan i sorti dan bann rezyon lanmenm akote, ouswa dan bann gran pei. Bann pti pei parey Sesel, nou pa ganny vwar dan bann lenstitisyon. Alor, i enportan pour nou met bann pti pei parey Sesel lo map, pour nou fer rekonnet pour dir nou osi, nou annan bann dimoun ki profesyonnel, nou annan bann dimoun ki konnen ki zot pe fer. E bann lezot etranze osi, zot ava war nou konman bann egal e non pa zis bann pti pei ki petet nou napa okenn gran lenportans. Bann dimoun ki'n ganny award ansanm avek mwan sa lannen, i annan bann ki'n fer bann achievement dan zot field profesyonnel, par egzanp, i annan ki'n fer achievement dan lalwa, i annan lezot dan lezot area, social science, social studies. E sa award i selekte bann dimoun ki'n remarkab, ouswa ki'n ganny rekonnet dan zot field. E mon mazinen osi letan mon'n pran sa pozisyon konman minis Sesel, i en fason pour zot vwar, pour dir enn bann alumni sorti dan liniversite in vreman monte, in ariv dan en pozisyon vizib. E sa i enn bann kriter ki nou'n servi pour determinen lekel ki pou ganny award. E mon ti parmi plizyer dimoun, me mon krwar liniversite petet in rekonnet status Sesel, bann keksoz ki nou pe fer, pozisyon ki mon'n arive pran, apre plizyer lannen ki mon'n swiv sa letid. Me selman i pa en keksoz ki ou apply, par egzanp. Ou pa kapab vin devan e dir mon le ganny award, mon fer aplikasyon pour award, i pa sa. Se sa liniversite li menm li, dapre son network, ki rekonnet ou konman enn bann dimoun ki merite ganny award. E pour mwan, mon santi ki zot in fer en keksoz ki ase enteresan, ki zot in vreman rode atraver lemonn antye kote bann pase etidyan i ete, e ki zot ete ozordi. E mon krwar se sa apre ki'n abouti a en award lo sa kote. Trwa minis i lo progranm pour reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Minis dezinyen Jean-François Ferrari, ki pou ranplas minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, pou vin reponn kestyon dirizan lopozisyon, Sébastien Pillay, lo ki gouvernman pe fer pour adres sa mankman sever dan materyo konstriksyon e ki tou konsomater i ganny trete dan en fason ekitab e avek otan fasilite ki posib. Tandis ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ek Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, pou reponn kestyon lo bann size ki konsern zot minister. Lo progranm travay pour demen ek apredmen, pou osi annan en prozedlwa lamannman dan lalwa kontrol prodwi taba, e sa pou swiv par de mosyon. Pas en sware agreab e bonswar.